Anis ar an lína tá an cóirleoir Daithí Ó hÉalaithe An Comhaontas Ghlas an gaithí fáilte sin Cllr. Oh, Comhaontas Ghlas. Okay, a gaithí hui mé deagháil leat chun an tagamh seo thucar aniu chun cáint faoi COP27 agus faoin méid a héann tú faoi. Ach sulla leabharíonn muid faoi sin, tá is gom go raibh comhdháil bhliaintúil do pháirtí ar siúil I mBaile Átha Luain an deireadh seachtaine seo caite. An féidir leat a insean dumar dús a gaithí an sílan tú gur comhdháil mai a bhí an? Yeah, it's comhdháil mai a bhí an. Darren J bhí sé an talk Baile le Chéile for éis gá COVID, so you're a comhdháil person to agreeing effectively blian. So bhí sé sin an hábhacht. Agus bhí spirit mahan bhí sásta gur gohfuil ag gobar go maith Serialtas agus ag éirí taú le snáí atá going agus Darren policy agus dulcan cína flé. Okay, agus bhí an comhdháil agrathe go luath ina dhé COP27 an raibh mór an cáinte faoi COP27 ag bhór comhdháil an deireadh seachtaine seo caite? Well, Darren J bhí bhí daoine ag deireadh seach ar an dulcan cína ar rinne go héad loss and damage mar glitar a spéile ach Darren níl muid sásta agus ní raibh daoine sásta ar leid na daoine arrás féinnig caintló leis an stad atá sa choras náisiúnta ó hebh leidú astéachtaí tá sé aisteach inis go bhfuil dulcan cín topic á dhéanamh i cúpla airnáil agus aspa dulcan cín i cúpla airnáil eile agus Darren an athruéróid a féin nachrathe ag airí níos measa gahan topic agus ag luas agus éfacht nach raibh leach amach ag nólathe. Okay, níl is gom an bhfuilteoir nálas faoi a gaithí ach rinne mé agrah Baile le de comhdháil Comhdháil Seanadóir Pauline O'Reilly ag deireadh na seachtaine seo caite ar níor a bheith ag caint faoi COP27 agus bhór comhdháil. Luí tú é seo an sin ach an aontaíonn tú le Pauline agus daoine ar nós Mary Robinson a gaithí gur in ainneoin an méid a néantaíoch ag COP27 bhfuil neart cóthraí donna an mar gheall ar athrú ar ráide agus fiú go bhfuil seans an go gailfimid an equivalent mar flanéid? Well, I mean, it's like toys agreeing in it, gwil Dr. Moore James agreeing na thirty sin le fecail agus toys agreeing gwil Dr. Brescia ag chacht on chorus on HDT ag talker hamak. Ni equivalent a cailfer no a boofer like ta Pomich Teresh galore Kyla Hannah och ta galore fos le bu agreeing Marian Ling. So shin an duhla talking, gok tonna carbon, gok gram carbon, akmadamid on atmosphere, ta luach age den down omlan, den gluna tala chalk, den andhe agus na ecosystem further down. So gok rather facialing in totavik age kegwil on Dr. Gent going Hannah. Okay, tá simu go me ag siúlach freisin a gaithí agus leabhar mé le Pauline faoi an teachann seo caite agus bin an dara óra leabhar mé le hí a rádio faoi agus leabhar mé leis an ara pip a hacket faoi ar níor fem óra bháin freisin. An bhfuil tú mar bhall agus cóirleoir An Comhaontas Ghlas a gaithí sásta an féidir at a rálum faoin obairtá idir lábha a gcuibh sa comhréaltas chun fios maight le teacht ar an líon talamh agsúlachta atá gcuil in éireann? Well, tá is a going gohfuil níos mó le déanamh a going. Agus tá is a going mar hampla gohfuil
not will stop comhdháil going in Éireann nó ag an leibhéal down the leis on dochar on scris on caiúint atá ag teacht ar an dúlra. Agus bhí sé tá sé an hábhacht fécant ar an play atá ag tarlú sa túnóil Saoránach Mariáil agus is cosúil go méid tuairisc an a láidir le multí láidir ag teacht amach chuú tá sí san ag play na ceis na céine agus darnóid play for each is ri na seachtain is fuing ag COP27 den conra ar hÉagsúlacht agus tá is going nachhfuil ag éiriling go generalta go bhfuil go leor achar Healy déanamh tá perthaí le feicáil anis ón achar a tógad le déanaí so tá is going gur féidirling rud a dhéanamh gur féidirling achar dhéanamh ach nachhfuil dógan déanta going fóil in Éireann nó ag an leibhéal down. Okay, an túnóil Saoránach sin a gaithí ar tháinig sé sin as an Comhaontas Ghlas a bheith dul mun go réaltas an raibh sé an raibh an túnóil an bhfuil an túnóil sin mar cuid den Cllr réaltas má dtugin tú mé? Yeah, tá dainting na party na trí party gur for sa Cllr réaltas say yeah. Agus is de bhar bhrú an Comhaontas Ghlas ar hála sé an bhfuil? I mean, the volume sna Cllr, sna negotiations. Ní raibh sé Jacker can fair in your raw like ní Hager not raibh siad tiltte a cursa Cllr. Tá sé le feicáil ag gach duine agus gach rialtas beag na gach rialtas sa down, gofuil mór aibegreen. Agus an tein an ahan sin a rascadí an blian 1990 nócha dó i riú nar a chuir tosach leis an conra down ar hÉagsúlacht. So gach duine leis gur ag an leis sin rud a dhéanamh agus is sin ar tháinig an túnóil. Okay, Táid beagnach ag tús blian fit is a fit a trí gaithí agus bé na toghcháin áitiúla agus Eorpach ag teach suas ri an tairí blian fit is a fit a car an bhfuil tú muíach go maithí tú do siacán ag cóirla chundé fingáil ag an toghcháin sin? Well, Tásúla. I mean, ran sé an pobl agus darnóid, ní bhfuil ein sais cearta gom ag an tíochanna chamad. Ach tásúla gom agus Jane mé hiúil as seamach ag leis an obair sa cóirla. Agus tá súla chamad a gcuin sa fartaí ag an céad ol toghcháin eile freisin. Ceapan go bhfuil an bhfuil sé nó 8 siacán dáil ag teachta dálaí ag bhar fartaí inis an bhfuil? 8 ceapan. An bhfuil sibh muoíach go maithí sibh na siacán sin nó go gcuirtí sibh ardú lo nó an bhfuil sibh kind of sort ag smaoinemh go méid sé Jackar na siacán go léir chamad ag an céad ol toghcháin eile? Jeremy Dear Curlo, tá is going gur bhfuil tradiisiún beidir, not má hénta seach sa rialtas nach cabhraíonn sé sa céad ol toghcháin eile. Ach ag an am chéine, tá is going go bhfuil béim níos láidir ar na polícithe agus na ráha atá going. So, it's swing public atá sé.